Куыд зонӕм, афтӕмӕй ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ архайдтой хъӕдӕрмӕгимӕ, арӕзтой дзы алыхуызон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, бандӕттӕ, куыститӕ, ӕртӕкъахыг фынгтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъӕуӕг дзауматӕ. Ныр хъӕдӕрмӕгимӕ чи кусы, уыдон бирӕ нал сты. Сӕ иу Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Тъолик. Уый ацы хъуыддагыл фӕцайдагъ хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕ нӕ ивы абоны онг дӕр. Хъӕдӕрмӕгы куыст рогӕй уорстун гыццылӕй дӕр. Мӕ фыдмӕ станок уыди, мелоди циркул мӕ фугон. Мӕ аудоны лет кодтон афтӕ, ма сывӕллон уыдтӕн, фӕлӕ уже ед кодтон. Мӕ, мӕ фӕзӕхста Толик тынг опасный ошы хъӕдӕрмӕгы куыстмӕ дӕхи станоктӕ хиз. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр ошы хъӕдӕрмӕгы куыст бирӕ уарзтой. Кӕм куыси, кӕм сыдӕртӕ, бирӕ сыдӕртӕ уарзтой. Мӕ Еддӕм зӕрдӕ дӕм куы нӕ уа, специально зӕрдӕ сӕмӕй райсой, уӕд йыл нӕ фӕхӕстуджынӕ. Ацы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ кӕд чысылӕй фӕстӕмӕ цыд, уӕд ыл профессионалонӕй та фӕхӕст 2 000 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл зӕрдиаг куы нӕ уай, уӕд дзы уайгӕ дӕр ницы ракӕндзӕн. Зӕрдийӕ корозой, зӕрдийӕ. Уӕд алы мигӕнӕн дӕр ма алы йеддӕр дын зӕрдийӕ сорыстай, хорз дын росыди. Нӕ, мӕ узел дӕхуыдтӕг шин кӕныс, мӕнӕ куыд дзӕбӕх росыди, мӕнӕ куыд дзӕбӕх у. Мӕ мӕхи зӕрдӕмӕ куы фӕсӕуы, уӕд искӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕсӕуджи. Нӕ зиафтӕ нӕмой. Бирӕ цыдӕртӕ вӕййы закъазофтӕ, ӕртӕ къохун фынгтӕ орозӕн айразмӕ уӕртӕ едӕн сорыстун музейӕн. Ӕртӕкъахун фынг йӕ бондӕттимӕ, къӕлӕтджын афтӕ. Уӕртӕ мын ерын клубы дӕр ис. Гаглойты Тъолик ма куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын вӕййы бирӕ закъазтӕ, ӕртӕкъахыг фынгтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзауматӕ аразынмӕ. Уыйас ын рӕстӕг дӕр нӕй ӕмӕ йӕ фӕнды йӕхицӕн ахуыргӕнинӕгтӕ райсын. Пожалуйста, ӕрбасӕд. На конкурсной основе я приму два-три человека молодого мӕ сӕ ахуыр дӕр кӕнджӕн, мӕ кусгӕ дӕр кӕнджыстӕм. Бачайдагъа мӕ седо нӕ, уӕд, конечно, къапек дӕр ын фидджынстӕм. Хъӕдырмӕджы куыст у тӕссаг, фӕлӕ уыимӕ цымыдисондӕр. Стӕй адӕймагӕн йӕхи къухӕй исты куы цӕуа, уӕд уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у пайда. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.